date 79 and date 1709 2025 की cover newspaper analysis को headlines ta hani ko headlines ta lai se Prime Minister Narendra Modi की birthday की मरम में यावी को ये समय में headlines ta are 13 dead as torrential rain flash floods hit Dehradun ko si mi tara homdoi si gi begini ko torrential rain flash flood si se flash flood siga koi gi cloud burst siga manade ko flash flood si di just normal rain do cloud burst na koi gi 100 centimeter gi hena tara ba ko amung nong tam sida do tari mo do cloud burst ko do ni ko adu maina to wan natti natte but to flat jam thoi kai gi no mai da se de na da jam thoi se sumaina plus plus se kai gi na di mo gi soil jin absorption yam ni ni ko adu na no di tara ko di gi do ang sin da do do adu second adu na to da left side on the lady ba India USA to push for early conclusion of trade deal taw na ba in USA wari sana ba ni ko si se ka shoot important oid Israel is committing genocide in Gaza says UN United Nations Commission ko Israel se genocide commit tawren ko genocide commit tawren haibani adada sigi paw sigi oina important oi se kaino har kanda ko gi genocide se kaino genocide se kaino aduga kanana law thoino haibidum su ka ide genocide se kanana law thoino haibidum su ka first news ta sigi da hause ko first news da ko gi United Nations gi kano ma le hadi United Nations gi makha da leiba ko gi thijan hunjan ba research ko ba report ko ba phong ba hai tare ko evidence collection taw ba du ko ba organization ma le ma du ma United Nations Commission of Inquiry ha ko United Nations International Commission for Inquiry ha so UN ko United Nations Commission for Inquiry International Commission for Inquiry of Inquiry sisina man hiding is mana khabadde yaw se kaino Israel se genocide taw ya bagi proof pi bani ko genocide taw kaino gi convention gi matugina haidi 1948 da ko gi United Nations da convention ma ka taw gi convention do gi convention ko on the prevention ko and punishment of crime of genocide na ko genocide genocide convention hai ko ko genocide convention sigi convention ji matung ina ko gi convention tabak haidi thabak moi manga pi ko thabak haidi moi gi thabak taw moi manga ji mong da am khatang taw ta ga di madu genocide law thok toinen hai ko ado genocide law thok se ha ma da ko gi kari killing ko ki condition do killing or members of a group sida sa hai se kuda mai example da ko gi Holocaust ka dawe Nazi sing na Jews ha ni ko adu do it's one of the form of kano ne ba ko gi kano genocide ne ko si na tra ga ame to bi ko si na tra ga na ko gi causing serious bodily or mental harm ko haidi si or causing serious bodily or mental harm hat pana tra ga su kari gumba mogi members sing da nungai handa ba na tra kano taw ba adu gumba taw tare ga kuda mai na ko gi kano Rwanda da ko gi Rwanda me ama ko gi moi kano torture taw ba rape taw ba du me ama taw bi ko hindi adu gumba incident ko ko gi adu gumba incident so ko na kari ko gi har kanda genocide ko du ne ko hindi rape ko ma taw bi ba na traga torture ko adu gumba taw Rwanda da ko gi Rwanda me ama kano na adu lam mi doi kaw gi ba ni ra kari no ma war thopa matam da ko gi rape torture me ama ma Rwanda me ama taw bi ko adu do example ne lo ni ko 3 da ko gi deliberate inflicting on the group's condition of life ko si Rwandan conflict hai
inflicting on the group conditions of life. Kudamana si Cambodia da ko. Cambodia da ko Cambodia gi sida kadogar kada moi se forced labor to forced labor su nya habidi akoi gi ni sida short ba natra ka su akoi gi magi condition of life hai tare ko haidi physical distraction ko na bagi damakta magi thabak su bada oigera amada oigera season thokon season ba haidi maduguma forced labor ko batau tara ga de akoi gi masa se so ani dana ko mi jing members jing do haidi group any country amagi oiro anatraga any community amagi oiro pulapuna moi se forced labor tau tara ga di akoi gi kaya ni mas hingbagi condition dito solak to ni dana ko mako sa harmful odini adu su genocide chingni ko adegi preventing birth angang ko pathing basu si holocaust to bani ko adi holocaust ta koi gi jewish in sterilization loi to ko ko adi angang ko kana bagi adu gumbagi ko adegi 5 ta Canada Australia da to bani si jam haidi forcefully transferring children of a group to another group. Kogi masana ya da bida ko atopa group normal group masai group na tabida atopa group ta mogi masai angang jing hai tai ko adu gum jing do hon bado ko hon do bado ado sigi condition mari sigi manung sida kogi kanona United Commission for Inquiry sina kaino har kanda Gaza da hojik war to ise Israel na Gaza da war to ise Israel se genocide tawi have se proof tawgre sigi condition matun karam condition da mana yaw har kanda killing members of a group killing hojik Israel na Gaza id kanogi Palestine kanogi matakte hen hard kre ko id 65,000 ni matakte hen hard kre aduduna adu siliko adu singe adegi forced labor su tawre adu forced labor tawba torture tawba yam tawre ko forced labor su tawre moi condition hum jisu kana tawre ko aduga prevent ba su tawre ko angang je katani deport tawda angang di deport tawda su mun hat daga yaw mali ma ado di angang deport tawba sigi condition de kata aneba moina fulfill tawdre sa atai sing sidi lo Israel no tawre ko adi 1 2 3 4 ko aduduna mara kanda sai UN United Nations Commission for Inquiry sina Israel se genocide tawe hai na sigi khabar de yaw idani ko si sina mara kanda koi gi id hujik se kai Gaza gi solution lai ko hujik Gaza gi se koi gi international court of justice na moi case ka tawdana id case tawri bani South Africa na case thangalak tani international court of justice to ko Israel ma ta case tawna ribani adui makha ta aduda su sigi kano se proof se PBR ko genocide tawe bi proof se moi na research tawra puthora amina next pauda koi gi second page yeng se second page ta ka shu yaw de city ki pauda modern modi ki birthday celebration to bagi yawe ko adu second third page ta shu yaw de adi important level ka shu yaw de sida BJP accused Siddharmia of trying to divide ko Bira Saiba Lingayat community sigi Lingayat community se ko social this caste society magi maming ni ko adu Lingayat se kano da ko gi sisa kano gi Bangalore da ko okay yang say page number 4 the Rajasthan High Court accepts ACB's closer report in the state government toppling case ko anti corruption bureau ha bani ko ACB se corruption ki mana kala tigal ko tawi ni ka shu important oi de appeal against blast case accounted not open invitation page number 4 is ka shu important after indoor two patient allegedly red bites in Jabalpur Medical College investigation launch ka is important oi de page number sabirim na later page number 6 ta kogi where are 41 missing files on the theft of idol Supreme Court has Tamil Nadu gi 14 missing idol gi theft 41 adu gi file to kai sakari han ni important oi de tai opposition slams government for police brutality in Kerala is important oi de cyber attack on Lilavati for Gaza remark draws flag so important oi de page number kano the last page number 8 editorial the last editorial the constitutional clarity so there is a constitutional clarity that is a presidential reference proceeding boost can against delay by the governor season 9 is kano kanda ko gi governor adi ko gi state government na kado ba governor da ko na bill sign dong na thaga to ni natra governor na amuk kari bill gi matung ina kari toroke habe do gi matanga
कोई क्या स्टेट गवर्नर के याना दबा स्टेट खुद मन तमिलनाडु दा हम थोई से कदो का गवर्नमेंट से साइन गवर्नर से साइन सुक तो बिल पास और बसे साइन तो तो मिना लेशन गी को अदुगा सही अनि हम फारबो साइन सुक तो अदुगुंबा हदी गवर्नर अदमाइना तौबदो अदुगी केस फाइल तौना कोथना तौई गवर्नर के फंक्शन से अमतंग अखोय पुलपुना अमतंग फजana येंसिको सिदैदा यहाँ बदा कोनी इंग्लिश अप्रैल दा हंदक से 2025 की अप्रैल दा कोई केस अमा फाइल तौगी अदुगी केस की मतंग दे हरके को स्टेट ऑफ तमिलनाडु की तमिलनाडु स्टेट ऑफ तमिलनाडु वर्सेस गवर्नर ऑफ तमिलनाडु की स्टेट गवर्नमेंट का अदुगा कनोगा कोई मोई की गवर्नर का सिसे करी दा थोके बनो अप्रैल थोके बनी को अप्रैल 2025 दा को अदुदैदा कदोगा हार कान गवर्नर सिना साइन सुतौ तौ बिल मा तरुक से लैबदगी सुप्रीम कोर्ट वाकला पुने से गवर्नमेंट अदुगा सुप्रीम कोर्ट ना सेसा कोई राय मा ताई हाइदि अदुगी राय दुनी को हाइदि अदुगी राय दा तारि तो अदुदो करिनो हाबदा हारके को सिदे स्टेट लेजिस्लेचर ना बिल मा पास तोरे स्टेट लेजिस्लेचर ना बिल मा पास तोरे स्टेट लेजिस्लेचर ना बिल मा पास तोरे बिल दो रिफर टू कनाडा कोई गवर्नर ना अमु कदोगा हार कान गवर्नर की माई फंक्शन से पास तौबा मा को मदुदो अदि साइन तौगिबा मा नत्रे हारगसु मदुदो का अमु स्टेट लेजिस्लेचर दा अदि स्टेट लेजिस्लेचर अमु थाबा मा कंसीडरेशन तौनबा स्टेट लेजिस्लेचर अमु थागलक तारगदि गवर्नर मसाना साइन तौदबा यादे को नत्रे हारगना स्टेट गवर्नर सिना प्रेसिडेंट दा रिकमेंड तौबा याय प्रेसिडेंट दा रिफर तौबा याय अदु प्रेसिडेंट दा रिकमेंडेशन दा तौलसे रिफर बिल टू प्रेसिडेंट दा रिफर तौरसे प्रेसिडेंट जो मांगों दसु मागी फंक्शन अनि खक ले फंक्शन अहुम ले को डिसीजन को मागी फंक्शन डिसीजन से लौब डिसीजन अहुम खक ले डिसीजन से लौब याबसे को डिसीजन अहुम खक ले डिसीजन सिंग को हाइजर के डिसीजन से कोई की आर्टिकल नंबर 200 ते याय को आर्टिकल नंबर 200 ते याय प्रेसिडेंट ना हदि स्टेट गवर्नमेंट ने रिफर तौरबा बिल दो अदु दुगी डिसीजन लौदिनि को माना डिसीजन लौबसे कमाइन तौना कांदा कोई की आर्टिकल नंबर 200 ते याय से या हा बदा मासे बिल से विथहोल्ड तौबा बिदि कइनो हा कांदा फार कनो तौरगा थम्बदो आंसर पी दबिदा थम्बदो नत्रा हारगना रिटर्न तौबा याय विथहोल्ड तौबा नत्रगा रिटर्न तौबा याय से विथहोल्ड तौबसे रिटर्न तौबसे रिटर्न तौरकांदा अदि कनो द स्टेट लेजिस्लेचर अमु पास तौरक तारगदि अदुगी सु लैको अमु रिपास की तौरक तारगदि हाबन चले अदु गाइको को अदुगा मासे एसएनपी के बाय यारे हारे गवर्नर के एसएन यादो प्रेसिडेंट के एसएन दुना अदुम गवर्नर प्रेसिडेंट यारे हाय तारगदि दुम यारे को अदुगा कदोगा हारकांदा रिजर्व तौबा याय रिजर्व हाइदि केनो को आई जस्ट मोर सीसे कनो जो इदने गवर्नर की निंग से डिसीजन से प्रेसिडेंट की नते प्रेसिडेंट रिफर तौबा याय गवर्नर ना आर्टिकल नंबर 200 को प्रेसिडेंट के डिसीजन सॉरी को बिल जे स्टेट लेजिस्लेचर ना प्रेसिडेंट रिफर तौबा याय रिफर तौबा याय नत्रे हारगना आर्टिकल 200 के मतुंग मान एसएनपी बे विथहोल्ड पी बे रिटर्न तौरक याय को एसएनपी बे विथहोल्ड पे रिटर्न तौरक याय नत्रगा प्रेसिडेंट की दमक रिजर्व तौबे रिजर्व से रिजर्व को रिजर्व तौरगा मान हाइसे रिजर्व फॉर प्रेसिडेंट की दमक रिजर्व तौबे मसे सिबा कोइना आर्टिकल नंबर 200 ले को अदुगा स्करिगुंबा प्रेसिडेंट रिफर तौगी तारगदि प्रेसिडेंट की डिसीजन सुसु लैदुनि बको प्रेसिडेंट की डिसीजन लौनबगी मतम सुसु लैदुनि बा अदुदाइदा हुसिकी बिल से ना सिना सॉरी सिकी कनो से सुप्रीम कोर्ट की मागी राय से करिनो हाय सुप्रीम कोर्ट की राय से ब्लू नहीं रखिको बिल से कइगुंबा गवर्नर दा थारा कांदा माना विथहोल्ड तौगे हाय तारगदि 1 मंथ की मनुंगा को 1 मंथ की मनुंगा माना 1 मंथ खतने माना विथहोल्ड तौगे हाय करिगुंबा माना गवर्नर ना करिगुंबा कोई रिफर तौरे न कलसे प्रेसिडेंट रिफर तौरे कलसे रिफर बिल टू द प्रेसिडेंट द दादी माना 3 मंथ्स की मनुंदा माना कनो पिरकदाबने हायदि कोई डिसीजन से माना लौब डिसीजन से 3 मंथ्स की मनुंदा 3 मंथ की हेदोक यादे 3 मंथ लिमिट से थंगदौने 3 मंथ लिमिट से हेदोक की तारगदि मा डिसीजन लौबा अदुसु यादे अदगी सिसु रिजर्व फॉर प्रेसिडेंट सिसु 3 मंथ्स की मनुंदा रिजर्व तौगदौने बको नत्रगदि 3 मंथ्स की मनुंदा माना से 3 मंथ्स आइदि 3 मंथ्स की मनुंदा रिजर्व तौबा नत्र हारगसु माना विथहोल्ड तौरगा थाम थंबा नत्रगा रिटर्न तौबसु को रिटर्न तौबसे कोई क्या आइनी बिल से कइगुंबा रिटर्न तौगे स्टेट लेजिस्लेचर रिटर्न तौगे हाय तारगदि वंस खतने रिटर्न तौबे यार को वंस रिटर्न वंस करिगुंबा अमु रिपास तौरबा हाबदि रिपास तौरबा
repass toraba adu tara gadi mana succession SNP do ni SN ko SNP ka do ni SN se suma hai se kaino sisu 1 month gi manu pi ga dam ne 1 month gi limit se da thamak pai wani na ko sigi supreme court ki magi rise na adu nang SNP ga hai ka SNP bi sisu huziki SNP ga gadi are ka su kai withhold thog ga hai tara gadi 1 month ko return tore matung da repass tore natraga repass tore amu SNP gi hai tara gadi SN to repass tore matung gi dagi paraga 1 month gi manu pi ga dam ne ko adu ka kari gumba mana kari gumba bill do president refer tore president refer to busu ka dogai kana 3 months ki manung da taw dam ne 3 months hendok da di mana result to bada ade ade kano hendok ta ga 3 months ka gumba hendok ra ba koi adu tar ga di mana governor na ka dogai kana koi gi return koi gi che ma su pi ga dam ne return no return to ga koi gi ga hani reason se ko state government na pi ga dam ne state legislature da pi ga dam ne aina 3 months hendok na ain phara ga thamise si se kano gi na ni ko aina phara ga thamise si gi reason sina ni ha bi hai do ni ko adu ni ko article number season article number 200 ni governor gi mana SNP ba pi da ba se this all depend on the article number 200 and the mana reserve to governor na president reserve to gi magi article sina article number 201 ko reserve to gi article sina adu ka kari ko mana si yung president sina ka do ga kan da gi president sina supreme court ko president sina kari ko ba supreme court ta wa hang ba legally koi gi important question hang ba important question same as governor should hang ba ko supreme court ta supreme court ta ai gi question se important question ko legal question ko ko state government na sana de kari ko constitution na sana de hai ta ga di constitution sana de man hai ba do ya di masi gi bill se constitution sana de na mana adum thamjan ba ya di sin kari ko sana de hai ta ga di supreme court ta hang o supreme court ta hang na ba gi article 143 lai article 143 gi matungina kano gi matungina supreme court president na governor na kano da supreme court ta kado ba legal question hang pa ya bill se si se phajana chumar ba khola ba ka hai se legal question hang pa ya ko bill se moina adi thamoi sing na taw ga ai ta ga di natraga adum withhold thambada di phajade dana SNP ga pi gro reserve taw ga taw gro adagi amu return taw ga taw gro return taw bu su 1 month gi manung da di ko gi sorry return taw bu 3 month ni ko return taw ga ga 3 month gi manung da taw de ne yan ta ni ko si sa adi governor gi magi time limit thambi bai wani aduga president refer to bai su 3 month tore president refer to president na decision lo ko su 3 month gi manung da law de ne ko loina ma time limit sa ma thambi bai wani ne ya dare ko SNP ba gi di SND 3 months gi manung da pirak ta ga di ka su kai de aduga 3 months kai gumba hendora ba ko return reason ma pi ga dam 3 months kai gumba hendora ta ga di aina citizen kana taw de se reason se 3 months hendora AC gi reason se pi ga de ne reason da adu favorable oi ba adu gi matu ni su thawak bai ko aduga natragan moina bill do kai gumba soi ba lai constitutionally soi khole higher ga di supreme court ta legal question hang pa ai sing bill se sana ba constitution ni ya ba ya da ba hai hang pa ai madu do moi gi article 143 gi matu na moi da piba power ne moi gi discretion power ne moi gi ko adu duni admai taw yai ko and also like koi gi season maram ora ga tamana time limit option gi maram ora kan da governor na chaga governor gi kari governor veto power di pocket veto ai ta ko governors pocket veto se laite ba si pocket veto is normal ko adi governor gi hanadi pocket veto se le me pocket veto ai se kai ngara ga khuna bill ba ni kan legislation na pass ore mana mai pick pocket ta dum hapsala ga thambai type ta adum kai action lo da ai ta sign do ba su taw da ba SNP ba su pi da ba adagi withhold thambra su tham da ba adagi return tar ko su tar ta ba ko president da reserve taw right su taw da ba ko admaina thamam bani adu admaina thamak su taw da bida haidi sign su taw da bida ko reject taw ni mai do reject ne reject taw ni but taw da reject ni haida bida taw ni madu do ya de adu do ni ko adu ni april gi da pass taw reject adu do ngarang na mu pukhale central government na petition na tha na ko na ko asi je masmaina matam limit time limit pi se ya roi kholoi na pukhale adu do amu ngasi gi khabar yaw kai no masi gi haiba pot se masi gi haiba pot se adum sem to ke ta adum chana ga ni na kano na high grade ko supreme court na high grade adu ni ko ngasi khabar adi khabar de yaw do ya ni ko si am important noi ko time limit mana thamak pase next ki makhada ke editorial ki makhada every respite na high ko a full effect of the 50% tariff will reflect in September threats data ko adi 50% data 50% ko ki tariff thamgi ba US na madu effect to ura ani ko September da ura ani
data oina urani yengase ko adu GST 2.0 short term pain possible long term gain GST 2.0 ngarang na semtokhiba GST du bini ko sisu yam important oi ko GST se kari kari semtokhino habdo ai hajarage ko GST ena same lise kari gino haragadi tax se makhal meyam am lawdo tax kogi bet ge degi meyam ama tax meyam ama lawdo adu dugi adu nuai ta bai to ni ko yengase ko unka GST ano se course over that new GST rate sige GST ano se September 22 da sanagre ko September 22 da ahamagi all haitai all GST rates ariba matamda leramba GST rates sing kari kari no haragadi koigi 0 5 12 18 28 aduga kedaga haraganda anoba new ko new GST rate hantak change tawise new GST rate new GST rate sina 0% 5% aduga sigi 12 se kedaga haraganda 12 ta yaramba posting 5 ta natraga 18 half grade aduga 28 ta yawa posting 18 ta natraga atopa ma chalai ko 18 da ma natraga kogi 40% slab am chalai aduga half grade ko new GST rate kai kai no haraganda 5% aduga 18% aduga 40% hoga ko GST rate se ko aduga kedaga haraganda masigi 40% se anawa am chalak pa se 40 se kari no mai mamin je kai ko haraganda new demerit rate ko ko 40% se sise kari gino new demerit rate se kari gino haragadi sin good habadi kai no sin good sabadi kogi cigarette kumba alcohol kano kumba cigarettes kumba degi fattaba haksang na soni hai oiba pot laidana ko adugumba ko pan masala kumba adugumba me alina 40% GST se anawu se thamgimne kidi si 28% se kidi koi se GST se kanu da adi hujika harba cigarette kumba pan masala du da GST se hengalakpa mandra GST da tasim gina handara ini ko ai na hajani se GST se handara yabe meaning di kanu kanda sida se 28% se da hana kanu se GST kanu se lairambani ko kogi cigarette kariga sin good things se sida 28% da lairambani 28% dagi kari ongiba 40% on gini mana 28% dagi 40% on gini ado taba mandra tasembagi di 28% dagi 40% on gini nate hengalakpa nate tasembagi di sigi 28% se hana kamaina lairami hana kanda 28% se kogi plus 22% ko compensation cess and ama torame compensation cess hapsalaga 20% toraga kya tare 50% orame 50% for kanagi sin goods ki sin goods jika have sin goods se 50% orame 50% ka dawa 40% handagi meaning di ho ngasai 28% digi 40% hengat ki banate 28% plus 22% haraga 50% orame 50% digi direct slope 40% handari ini ada taragadi sin goods kumba sigumba di cigarette kumba adagi pan masala kumba sigumba adagi luxury items koi car luxury car kumba ko luxury car kumba adagi even alcohol ko yu gumba sigumba se maman hongdara ani ko kitang yam da bida adagi tasembagi di koi sisumaina rate hana manga le adagi mari handari se kai gi maragadi GST se min thibida nuaina bani ko sumaina new rate hong tori GST min thibida nuaina ba adagi tax evasion tawdana ba GST se phajana adi yamdana thihel bai mo uridana 28 ka selo thokramina 12 ka selo thokramina aduna kedaga kana tax pida bidan purana evasion tawdo adu su thingani sini ko adi benefits hai tare change tor ko benefits is simplifying GST adagi kayani mamatu da reducing tax evasion ko adaga boosting tax revenue tax kara pa revenue je ko adagi consumption su boosting consumption adi boosting tax revenue in long term ni ko long term dani short term dani mo je krapo dani ko adi short term dani smaina tax handagi banina revenue dani kara pa kana kana tor hoido ado sidai mi tax handare habda mi po yam lera an po yam lera kana di consumption handaro hangalak na tra boost consumption tor ani ko
aduga kadorene adugi consumption na mara kana develop torani country gi logic hojik akhogi se kanogi in government gi logic se bo JSC se handarak taragadi consumption he galak taragadi adi pumi se poche yam leina rak taragadi development la taragadi koi gi country da tongjarani na sa adugi tongba ko tongdone mo na pam se yengse ko aduga masai gi kaya ni benefits ko adubu benefits lai re haraga suma simana ne GST da change over lai haraga so ko gi persistence or demerit kara lai ri ai GST na ko han manga sigi anoba GST na kano tawda ba ai tare solve tawda mana solve tawri se kaino GST se simplify tawba ko pak haina ko adubu hujik hujik so do cascading effect kaina lai ri cascading effect se kaino cascading effect not completely remove yongo ihan hana koina GST tholpa matam da GST na kari hai koi gi pot ama law matam da koi gi income tax mo pini adegi VAT na mo pini adegi amo kano gi delivery charge ke mo pini ma ama pidra mana pira kana pot ama lai matam da tax me am da tax makan ma plus sala kana pot gi last value ta dine ba mana tax tor ma do cascading effect ko cascading effect adi kaino tax lo bai tare ko tax hari ba pot se da mo tax lo bai tare pot se mathang yam pit tor ko dagi tax manung da tax lo ko sina mara mara kan da ko da kala cascading effect to habedi ai sigi pot sigi tinjanare sigi pot sina fruit ni na kala sigi tax sigi tinjale si puna ma kiam tax mo lak to ne ko sigi tax si whole si pot sigi si mo lapuna mo tax parak to ne habedi tax amagi tax adamai la oi drani adu cascading effect ko adu cascading effect to kano tok da bai ni ko hadi fatta bai ne GST thola khajadu du kado ga har kana hujik GST thola afawada adum kano je leiri adi kali leiri sigi kano je leiri cascading effect adum leiri adi cascading effect mutri mutna bai na tok sabada mutri ko adu duna si fatte ko demerit ama oidene si je adi gi kado ga har kana input mana se ta pan bani ko input tax credit na si se explain tau ko economy ni adum basic tege explain tau jara ke input tax credit what siga adi kano siga sat kisi ko adi what input tax adi kaino credit adi kaino bottleneck adi just akogi athing wa ma yaw adu duni ko kudamai nai fruit ko cotton cloth khara lawra cotton cloth khara hadi kudamai hai sa koi leather khara lawra sin leather leather khara lawre ko kana na lawre akogi kanon hai sin leather se kai adi shoes ko masa na bagi da kane shoes ko masa na bagi da kogi kana company ma lawre adi india ge shoes ko masa Nike hai ga Nike Nike company sina lawre company na ko leather khara adu mana se tax khara pi ni ko leather yo bada tax khara mana pi ni GST khara ko GST khara pi ni GST si sibo ko na input tax ko input tax ko GST khara pi ni si input tax GST se mana pi ki minus hai ko minus 18% hai minus 18% leather level na tamse GST minus 18% pi gre adu company si same company sina amu kari ka tore shoes are shoes se yoba matam da ka tore shoes lai riba mi duna ka tore sis lai riba mi duna mangonda company da GST khara mu pire GST yaw lai dro koina lai ba matam da adu ki hare ba GST do koina si sibo koina sigi ani suba GST suba koina output tax hai ba output tax ko output tax sigi output tax se akoi se da 18% ho helen sin kala se ko ayamana 18% or si any oibai ko ngasai gi GST mathak ta legi ba mayam do GST gi 0% 5% mayam legi mayam si ama ai ta oibai ko haidi matam da pi riba government pi riba pot to gi matung ina ko GST gi mai pot to gi matung ina dum lei sai dana adu duna adu mai oirin kala se adu leather je kan lupa sam da lei ini ko lupa sam da lei ini adu duga GST se hapchalaga GST mana GST ka bulapun hapchalaga lei gi ni na kai dorani yongo aina polam lei matam da ai ne ba GST pi disi pot yoli ba mi da adu ta di GST se minus 18% hai ta ga di 100 ta 118 la oidra 118 rupees aina leather do lei matam da 118 pi lei ga ni adu ga mana su se yoma matam di nupa sina ka dorane sigi nupa sina GST khara pirani GST pirani hujik 18% pi ha bena sigi price sigi matung ina 18% GST pirani around kano GST do tawraga 105 tabra mana ko profit ai hadarak to ni na tra ai sorry hadarak GST do yauna sigi GST 18% gi GST yauna puthok ra ne ko sigi 18% se daisa GST se pira doini GST pira taraga di ngasai total haidi magi profit and loss yeng ga di 100% tarak doini 18% hadarak doini haidi GST do ngasai gi Nike da
Nike company da tong hodu is 100 neba lang to is 18% kano da mana 18% leather factory da big do adu do kano na pisalak to ne su gi company na pisalak to ne meaning di kano mangon da 18% mangon da GST pizza gi do sigi GST sina cancel out tong na haibadi input tax na output tax se Nike company gi di to mang ba do laitre just magi to na price ka da lakani profit ma mana zaida yom ma tam da 8 to gi ni da ko profit ma mana yom ma tam da 8 to gi ni da adu do ne tax gi di ma ka shu to ni ngai laitre 18 chama na ramina meaning di kano GST da ne ba ngai GST mana company na leather factory da thi gi GST do su laiba mi duna thirak pa GST duga cancel out tawna gre basta ista adu duna magi pot tu gi haidi base value hai tare ko profit and loss yaw dringai da laiba base value je adum chamana na 100 to 100 dum lei 100 adum yon gi ne 100 to 100 adum hoina yon gi ne haidi magi base value tu ni ko not just koi gi kanu duna te du GST do adu duna sisi angasagi input tax se sigi input tax se mana credit hai de kanu sigi input tax ani thona pini dana mana ju leather company da GST pi adagi mo su gi mi sina su GST ma pi la jadi ani se cancel out tawna gi doini ta same ju tawna gi 19 chamana tare ado adu ko do pina dana credit aina credit system sigi input tax da sigi this input tax ko input tax da credit system aina sat level input tax sigi minus 18% smile like this sisi credit on gi bai ta credit ai kaino loan gi ta ai thi ra bung gi hai ko credit ai di kaino ai thi ra bung gi hai ko thi ra bung ge ko thi ra bung ge ko na thi ra ge hai ne ko na thi ra ge meaning di kaino ara kanda sigi 18% je hanjan ngasai kanu gi mana thi da lai dore ko thi da lai dore kana gumba mana sisi ai je leather company de thi ra bung ge GST je ko GST je su gi company na thirak to lai ram ne je adu dana credit oina aina sai sa ha pa ge ko credit oina ha pa ge adu gi credit id loan lo gi ta ni ko loan lo gi ta nang thi ge do paisa do kana gumba mana thi bi gro ko sisi kana gumba mana thi bi gro hai do kana no ai tar ge sigi input tax credit ITC hai sin ITC hai sisi ITC sisi ko input tax credit hai se sisi na thi bi gi do ni minus 18% je mana leather factory company da thi ge do ko kano jina credit oina ai 18% do nang thi ra no ko na ina loksal lagi haraga ITC sina mathaw oina tawra daw ne sigi credit oina loan ai ni ko loan oina mana nang gi do aina pibi grage ko paisa do nang gi paisa do aina pibi grage ai thi ra bung ge ko na thi ra ge haraga 18% je ITC na thi ga do na mana oina thi gi do ni mana thi bi gi do ni ko thi bi ko mana pi gi GST ko GST ko thi bi gran thi ga ma tong sida ka do ge haraga kanda sida muk la ni 18% sida GST output ta thira output tax na mana pirak pa sida output tax pirak pa sida 18% pire idan ko yeng se ba ITC gi bottleneck hai je kai na kana sigi ITC gi thabak se phajana tawrak ta hai da ko da mai na kanda ITC gi thabak se ngasai sigi ITC gi long long honor pa matam da che yang kuin na changba adu gum sina bottleneck ka dunya hai moi function se phajana tawrak ta hai bottleneck di function phajana tawrak ta function phajana tawrak ta si hari ba tawgadri ba pot se GST je thabak yam han ba GST je mathang na thial le ba adu sabi si je aina level ani ahum khatane ba pari input tax output tax se level me amam yaw ya leather dagi kano gi leather sumba company am da leather sumba level leather da hardening tawna ba company da hardening tawna dagi shoe company dagi khungup tu company dagi color sama company da mathang me amam ya box hapna wi company da mathang la da GST mathang smile pi le du se ITC sina ka do ga kan input tax di noi am da pi run input tax di aina lo aina pi thok pi ge adu kan nang na output tax moina pi ra output tax to adu dagi aina noction ge sini output tax to dagi noi pi run aina loi pi bi ra ge noi gi output tax mi na pi ra ka do output tax to adu dagi noction la ga ITC na mana thibi ge thibi ba GST do mana thibi ga ni GST do karam no input GST do mana thibi ga ni ko adu do ka na ITC na output tax mana lo do ni ko mana hana input tax aina thibi ga ni adu output tax pi ra ka do output tax to ai lo ra ge ai lo ra ge lo gi do ni adu tar ga di company da su thabak to chin re da company da input tax ki tawna bai thabak to am ta chin re da adu ni ko ma ai ni se adu dai da sidaisna company da sigi mata ITC sina mara mara kana company da tong ba myam am chale khangba company da kamai tong gi dai har ke ko ITC sina mara mara kana ITC sina credit to low gi rani da ko adu da kano ma le inverted duty na ma le inverted duty has a karma condition har kana inverted duty is when input tax input tax ka ba is greater than input tax is greater than output tax ko yung input tax is greater than output tax ai tar ga kari gumba si se ai har ga letter se 100 pi ren khala se ba input tax se kya no 18 na cha 18 se mana 18 yaw na pi ga ne input tax se input tax 18% ne khala se ko input tax do tar di plus 18 ne ko plus 18 tar ne adagi input tax se plus 18 ni kano dadi company dadi
lupa try panse mana big the input tax ko output tax ko na 5 masai 5% to ni khatana hire se output tax se sa 11 ai le output tax kya no 5 the target di kya tarani 113 ko kari ko 5% oi target di si de yo input tax 18% oi output tax na minus 5 plus 5% oi target di plus 5% oi target di kana da tong du company da tong du ne company da na lupa kya tong ani lupa 32 tong ani madi lupa 32 to lupa 32 he yon profit phangani kaino di magi base price to mana leyo base price to 100 tan kan ni ko adu na tax yam thiaw ro ma tong ITC na mara mara na tong ni ko adu ma tong na pot sing do thaba phajana taw da tar ga di bottleneck hai se bottleneck hai problem do thoi da function phajana taw ko taw da ba hai na sorry taw da ko okay dia ni ko si se sigi bottleneck se thoi sigi concept se ka ta explain taw ni men ko JST ki new way chinga the economy ki su ai channel da class taw ra ni do nai biu ko 5 mathang news ta JST 2.0 se yam thina phaba kanon ko hidi sigi article se ma'am pa bi ga di yam thina mai ni JST 2.0 short term pen possibly long term gain hai se ko sigi article se yam phasal ni ko adugi mathang makha gi article hai tai sigi kanon dugi sigi JST gi makha gi article se kanon judicial experimentalism versus the right to justice hai ko si se ase magi di koi gi supreme court ke hidi high court amasung supreme court na magi kare cooling period family welfare department ki cooling period kini ko sise pa di pa but exam da ka na important di poi di ko sise di FIR pa lag matung da koi gi ka ni experimentalism versus right to justice right to justice ajna hen gadra justice pangaga justice to phangna ba tana bana phabra natraga judicially kari kari tawai ma se court ai de kudamai hai se ek ama lere ek to na mana kana ma se pha rani adigi judicial experimentalism ai di makhan makhan yeng bai tar bail pi da bidang yeng ba bail pi da yeng ba bail pi da bidana kari daw ai kana tawai ai di punishment ki ta ko adu main taw ko ai di adu du judicial experimentalism ko adu duga mi dugi ai di ma do justice phangan badana phabra natraga judicial just court ma mana ngam jabi ko thukna badana phabra sini ba hainari ko ai haijabi do haina ko thukna badana phabra ai di just to ai mara le ba mi bo ai kano thadon ba ngam mi ha adu experimentalism tawdana phabra natraga mara le ba mi do mara le na jela thadana badana phabra sini ko adu dani sidai da khanari se sisu dum pa bi ko dum ya kano tawni ai di pai khagi oina di kashu sigma logi yamano hajaba topic se hangak toy mande ai kano tawje ko adagi next making healthcare safety for every Indian sisu healthcare ki matang dani ko ide asida ma hai se hospitalization ide hospital na pukhala matung dana hele ba mi se sokpa ko ide asida data am kapi bene yang nakpa mana ko ai se na re na hospital na pukatune ado hospitalize tore ni hospital manung da sokpa ai tare ko hospital manung da sokpa hospital da leading ai da sokpa ai tare hospitalize tore ngai manung da sokpa se warning na 10% warning na 10% meaning di ide ala kai ai se kai ko anaba mi pukhale lo thumai pukhale or kano operation tawai pukhale ko adu hospitalize tore adu hospitalize tawdu da hospital ki doctor ni khang nurse ni khang adu so adi hospital da lei ngai manu da so ko se 10% 10 anadi 10% oi ba out of 10 people one people they don't show it adagi outpatient case hai tare no ma khatang la ma ba mi hai tare ko patient se masi la ma ga sakhiba mi se dadi almost 10 to 4% oi I mean harm dor pas adu hospitalize healthcare safety se India gi oina yamna adi kana tawda ba adi aise nara la ga yum yor ga mo na ben jala tar ga di do harm on outpatient care ni ba do mi tara gi manung da mi mari dum tawre phagalak ba lai hospital jala pha ba lai mi tara hospital jale hala amatung da adu pha da tar ga di ko healthcare system ni phajare ni ko ha na cha mi mari nara ga do tar ga hospital tawre Indian blames the political system sigi page number 9 gi se yani ko page number 10 the text and context American politics as power key ko this the photo me are kano gi sali ki ko assassination tawgi bai do adu gi wari ni story ni koi india gi de important oi de so leave it na cha pani nga so to pap but leave it ko important oi de ka shu there is the next ki page the text and context ki unseen labor exploitation the hidden human cause of artificial intelligence masigi kano sina there is the ghost worker na ma yawe ko ghost worker in artificial intelligence ko adu do ghost worker jing hara ke ghost worker habedi low na thabak taw AI gi da ta ko AI ji kanano kan robot ni na dum khalle adu AI ji develop to no honar pa tam da ko gi kai ni ghost worker khalle ghost worker powering AI revolution
kana kana no ai hakan hai jare ko AI ji dum important ore dum mains so pe so UPSC dum favorite topic ore ko so ai ko sise hai di kai ni data मैम स्टोर तौर थमी नत्रगा ह्यूमन कंपोनेंट खरसु यावे AI हो अखोना AI ने ChatGPT करी करा सिजनरी मैम जिसे ह्यूमन कंपोनेंट खरसु यावे ह्यूमन वर्कर खरसु यावे कराई कराई यावे द हारके को डेटा कनो तौबदा डेटा एनोटेशन तौबदा डेटा एनोटेशन है कनो अखोना पिरे इबा डेटा से कोई आइना कनो थाजले फोटो थाजले नत्रगा AI दा फोटो थाजले नत्रगा कोई AI दा कनोमा piece of text sama थाजले अदुगी थाजलिबा पोचे सिसे लेवलिंग तो वाइटारे लेवलिंग है कनो कोई ममिंग थोन वाइटारे ममिंग करम करिनो हाबदो खंगनो ai photo ni thajaleise text ni thajaleise adugumado kanan tawge adi human ne am tawego fine tuning habako fine tuning LLMS ko large language model samni ko sise akoi gida akoi large language model haba maga outsourcing habra kanom halni adugi model haba ani lei ko AI gi model se large language model hara targa di koi program ya mana saba AI model oideni loina ma data sa hapsala kanda maduna thawak tikra tappe du du koi kai haini मादी ऑफलाइन दा तौर AI से ऑफलाइन दा सिजन भी आइको सिगुब लार्ज लैंग्वेज मॉडल से ऑफलाइन दा सिजन भी आइ हाबे इंटरनेट समदबि अदो असिगुब LMM हाइसिदि जस्ट प्रोग्राम या मांगनि मंगन यावदि असिगुब प्रोग्राम एज फॉर एग्जांपल DeepSeek तो अदो लार्ज लैंग्वेज मॉडल ने ममस ChatGPT सु माइंस टाइप अमदि लार्ज लैंग्वेज मॉडल लेको हाइबे पोचे सिसे कंप्यूटर में डाउनलोड तौरगा को एकदम AI से इंटरनेट समदबि दम सिना याइबको डाउनलोड तौरगा दि 10GB मॉडल ले 20GB मॉडल ले मैम ले अदो डाउनलोड तौरगा AI से सिजन भी यादोनि असिगुम AI से प्रोग्राम से कनानागुम इगे हारा कांदा अखोगी AI मसाना जु इजदोनि इबबदि बट कानि फाइन ट्यूनिंग तबसे हेदि असोयब सेमदोबसे कनाना सेमदोकनि सिगी मीना सेमदोकनि अदु मी कमोने अदु सु मी चंगी को कंटेंट मॉडरेशन हाइबदि अखोय थाजलेबा अदगी तौरेबा खोलेबा मैम जिसे AI ओय तारगसु AI दो कानि नते सादा वांग खलकसु याइदनको अदुगुम हाइदि और फतबा पोट सेंगलकसु याइ AI से अदुगुम कंटेंट जिंग दो माइदि से अफबना कराना फतबना कराना जो सेमदोकनबगि दमतसु मीजे थम्मेबको अदगी data for generative AI se kanana pai hai tar da generative AI hai tar gadi akoina point mi ro picture ma tholo sigi ko video ma tholo AI da nam thajali da adu generative AI ko AI sin generate tor pe po adu gi generate tor pe po sing ma gi data sing loina lei ko kangba adi mo gi super computer so wona adu ko mo kanana se nei hai tar gadi mi ne se na ni ko adu na AI se da AI gi human component me am nei ko mo se koina sing thana video ghost worker ha kang ne mo अदो सिसी गॉस वर्कर से कोई AI कंपनी जिंगना नेपदि नते AI कंपनी जिंगना कोई हाइरक तोइने हदि इंडिया गुंबा साउथ ग्लोबल साउथ कंट्री हाइता डेवलप तौदबा साउथ अफ्रीका गुंबा खरा डेवलप तौदबा मी लेदना कंप्यूटर दि हाइजबा मी जॉब थीबा मी लेदना को इंडिया gi am toy इंडिया अदो मोय गुंबा से दोइना तहल्लेबा कम ऑनलाइन दा को मी खरा इन तौबा थेंगना को सिगी मथबक से मी अमनि ना पाहन दोइने अदुगा तोलोपति am पीदबा मोय तोलोपति am फंगदा अदु दुगिनि को अदुगी कनो जना जे आर्टिकल दे यावरिसा अदुम पाबदा नुगाइबनि अदुम पाबियो एग्जाम के वेनदी सिगी generative AI करी करा से खतंग important ओय को आदि मीनिंग दो करा को देखि पेज नंबर 12 दी foreign drug dealers सिसे foreign drug dealer मैम मा कोई CBI गुंबा अदेगी एंटी नार्कोटिक टास्क फोर्स को ANTP गुंबा TF गुंबा अदु गुंबा मैम ना मपान थादो के बनि को आदि नार्कोटिक कंट्रोल ब्यूरो गाइन ले को अदु गुंबा मैं अदु गुंबसिना कोई मपालोंगे मी लेदना ड्रग की मरम द फाब से सिसे मपालोंग द आदि तानथोके बाय ताने को तो कलम की मी सिसे को अदु की तो हाइदि अदु ताथोपगी मरमदनि मो मै मित हाइदि कनो तौरिसे हाइदि अमिसाना हाइरिसे को अतोपा पाउदा इंडिया पाक बॉर्डर सीसे साब राइस एंड ड्रोन सीजन रगा ड्रग से स्मगल तौरे बिना पाकिस्तान से को हाइदि ट्रेड तौबो अदु सु यामना हाइदि फतबमनि को अदगी एग्रीकल्चर मिनिस्टर ना हाइबदा फूड ग्रेन फ्रूट वेजिटेबल yield rose this year को एंगल दे हाइ संदक से को अदगी इलीगल बेटिंग एप केस ईडी समन यू ब्रास अदर्स illegal betting की दमकता एडवर्टाइज तौबा कांगो जिंदो अदुगी निको सीसे एडवर्टाइज तौबगे यू ब्रासिंग को अदगी Robin Thapa ka sa phang hadi moi ko khali se Rajnath Singh urged armed force to be ready for unconventional Rajnath Singh na unconventional threat ki damak ta hai adu si je space warfare kram palle ko warfare hadi war to ba ya ba area hai ta ni ko ano ba hai ta ni ko hana gi war to ba ya ba area se just koi gi jing kari ka adi border area ko ba adu ko oi nei hojikti warfare se tongan ba change ho gaya ko 7 suban news ta adi multi domain warfare hai ta ni ko multi domain warfare so mana panbada ko panba kara hairake ko multi domain warfare kari domain le ga kanda ko gi information warfare sigi information warfare sai hairake ba ko gi country magi AI se lam jam phadi hoi ko gi diam kana ba ko but ko country gi wani di khara di dum kana di kai no di ko gi country sida AI se na ba mi se absolutely le de AI jing sina lona data ko khomba to ni AI gi mapu se di kana de le
USA da lay USA na akoi country sigi magi data basing jalo khot ba AI sina USA na aduna land tor matam dadi moi di si law si tawni habdo information ma'am ding do ai khoi gi country gi information ma'am ma loi pai tar ga di war ma na dum ngam ni information warfare dadi so adu gum du khra hadi akoina section da yadre hadi information je akoi isa gi Indian information je di outside ta sat kidana ba khoi gi so AI je phajana develop tawam changi ko ideological warfare hadi mai mai gi ideology se mana da bado well ideology se mana handraga khanan ba su lei ko US and saka saka tawba ma pham ma su lei adu su na dum yeng ko khang lo ecological warfare ecology da so on ba like kuda mai hire se akoi mi ha na badina taba sanga kari ko makra ha na bagina makta kano thadar on biological bomb ba or any disease kumba ma thadar any pest kumba ma sai chalo ne ko ecological warfare oi dene ba three makal kara hatok rena chaga flexi species or kano gi keystone species ka sa hatok ren khalo ba tadi ecology da so lani adu dana mara kan da war sa thaba adu ko force over that data for kari biological warfare se hujiki da lai ko biological warfare ni hujiki da ecological warfare se chamani biological warfare da akoi miyo bi tor pe ai ko like sulfur bomb thadar ga taw nari mi ando ni ka tang hat du sanga ka tang hinga jiba ka tang hat adu dana akoi gi CDS thaba mi adagi CAPF thaba mi gi di ainu jare to jam pade ne ko CGBU control taw nam gi da akoi government vision kra le government vision to control this government vision mana se da palam bai tai ko to ID control to face this warfare to face on ba ya ba point ta koi gi sudarshan chakra handak ta lok thoke ni ko sudarshan chakra da hai se kai no koi gi chahi manga natraga tara pau gi koi gi kai ni plan ma hai di arm force plan ma 5 and 10 years ki sar thamba ko action plan hai tare ko koi na tawga da thawak ki action plan ma ya tho thamba se si sudarshan chakra hai ko adagi jai vision hai ko jai vision se ne jai hai di kai no join ness hai ko join ness hai se ne kai no koi gi army lei ko adagi kai no sing se army lei ko army navy ko navy army navy adagi air force ko moi puna mak se thawak tawar pa tanda phasa nga haidi anga pa phana phasa tawdo adani atma nir barata jai gi eze atma nir barata is the self reliance ko adagi innovation haidi ano no technology sina bai tare innovation jai vision su ko india gi ano wo thor ko ni ko government vision face this hai tare mana mention tawdo yaw sing ko adani natra ha gana ko gi 3 pillar system lei ko 3S natraga 3 pillar system 3 pillar system ai su sai gi kanu da chamana dini hadi mai gi government vision chamana dini strength da focus awa akoi gi lami sing se mapanga ngakalan ba ko adagi strategy da focus awa adi lan gi tactics season da focus awa ko self reliant oi ba isana sajaba technology isana sajaba no isana sajaba bom to kai jaba ko adu dini ko aduga atopa mapalong gi pau hai tare mapalong gi pau page number atopa pau di pa ka ni yaw de like atopa pau se Supreme Court fine amendment work law bill da chamani ko ai nga work amendment eki tawge ba do de gi dum pa biro ko top court acts will decide religious conversion is deceitful sida ai se religion se aina hindu da gi na muslim da conversion tawre masi ji ya de ha se masi se kana na decide tawde no ya de ko state government decide tawde na decide tawde adu do constitution na ya de ko te adu highway ni ko just important ka so oi de hai di kai ga ruling gum ba ma oi tar ga di important oi ga important ka so oi de aduga to asi business like business so kai so important oi yaw de aduga wal gi news ta koi gi Gaza is burning says Israel as new ground attack begins 1000 please ground attack how gra hai ba ko adagi Taliban ban wifi ko important ka so oi de Donald Trump files itu important ka so oi de ko aduga Zelensky ka important ka so oi de idalo shala se ko ai di important ba ka so pau yaw de así que dalo shala se thank you so much